Diwrnod 7. Corwen a Llangollen. Taith, diwrnod 7. Heddiw, da chi'n mynd I gapel y rug, a bati glyn y groes, a dyfrbont pont cysylltu. Capel y rug, o 21 9 B-T. Mae diwrnod 7 yn cychwyn yng nghapel y rug. Archwiliwch y capel, ei hanes a'r amgylchedd. Y stori mabinogi ar gyfer heddiw ydy Culwch ac Olwen. Mae cyfle hefyd I chi ymweld â hen eglwys plwyf Llangar, ac mi fydd y staff yng nghapel rug yn hapus I roi cyfarwyddion I chi. Amser cinio. Mae siop fferm rug LL210EH yn werth ymweld â hi, ac mae'n debyg y gallwch archebu eich bwyd yn Gymraeg. Cofiwch edrych am yr arwydd oren Cymraeg. Trewch i'r dde allan o'r maes parcio, ac i'r dde wrth y goleuadau traffig. Gyrwch I abati glyn y groes LL208DD. Gyrwch tuag at Gorwen a pharhewch I lawr yr A5 tuag at Llangollen. Rydych chi'n teithio wrth ochr yr afon a rheilffordd stêm Llangollen yn y dyffryn islaw. Trewch i'r chwith. Ychydig cyn adeilad gorsaf Berwyn, trewch i'r chwith yn dyn ar ffordd fach sy'n dyblu yn ôl a chroesi'r afon. Mae hyn yn osgoi'r traffig yng nghanol Llangollen. Trewch i'r chwith eto. Dilynwch y ffordd nes I chi gyrraedd yr A547 a throwch i'r chwith tuag at bwlch yr oernant. Abati glyn y groes LL208DD. Gellir gweld yr abati yng nghanol y maes gwersylle ar y dde I chi, a gellwch cael mynedfa trwy fferm yr abati. Gellwch barcio o flaen yr abati. Efallai y bydd yn rhaid I chi dalu am fynediad os nad ydych chi'n aelod o cadw. Archwiliwch yr abati. Gyrwch I ddyfrbont pont cysylltu LL207P. Mae'r diwrnod yn gorffen ar safle treftadaeth y byd. Gadewch yr abati a throwch i'r chwith. Gyrwch trwy Llangollen, ond peidiwch â chroesi'r bont yng nghanol y dref, ac ewch allan ar yr A539 tuag at Trefor. Mae yna sawl le gwahanol I barcio, pob un ag arwyddion o'r briffordd. Maes parcio ystafelloedd te'r capel yw'r rhataf ar gyfer ymweliad byr. Dyfrbont pont cysylltu. Gallwch gerdded ar draws y ddyfrbont. Canolfan ymwelwyr dyfrbont pont cysylltu. Gallwch ymweld ar ganolfan ymwelwyr. Edrychwch ar ddyfrbont pont cysylltu. Gallwch gerdded I lawr I fan gwylio'r ddyfrbont fel yr eglurwyd gan yr arwydd yn y maes parcio ger y toiledau.
Mae gwefan dda o wybodaeth os hoffech ddod yn ôl i archwilio mwy o'r safle treftadaeth y byd hon. Amser mynd adre a gwneud eich gwaith cartref. Ar ôl eich diwrnod, mae yna weithgaredd mwy agored i chi ei wneud. Mae'r gweithgaredd hwn yn gofyn i chi ddefnyddio'r hyn rydych wedi ei ddysgu yn ystod y dydd a gallwch ofyn eich tiwtor dosbarth wirio'ch gwaith.